titik 2 tablet 1 kali makan, and then ini dia punya Oke, dalamnya isinya 6. Oke, sudah habis. Terus ini untuk lang katanya ya, 1 kali sebelum makan, jadi nggak banyak sampah obat di meja ini. Nih katanya setengah jam sebelum makan, at night. Ya kasih aku kemarin nih prednisolone steroid, udah habis. Mana lagi biar aku simpan videonya. Tanggal 30 bulan 4. Oke, sekarang dibuang ya, buang. Oke, ini obat batuk yang aku beli ya, Copastin ya, bentar. Ini yang aku beli, obat batuk pil Copastin, dan ini dia warna hijau. Dia punya expirednya bila nih, aku tak nampak. Oke lah, simpan aja. Oke lah, yang lain buang. Thank you.